Масал хазадий шуна? ГӀазот пайхамар тӀом бечу хана Бадре, иштта дӀа а бихкина бадаш бо бусулба наха, дуккха а пайхамар асхьабех болуш бо нах човнаш яьлла. Хи дац, Ӏайха я, ариккхе пустыне хи хьада, хи дена цхьанахьа. ДӀале догӀучохь. Вукхо йоху дела, сол кӀал висагӀа догӀу дехьар вара ву хьуна, цунна ле аса. Вукхо йоху тӀаккха. Ай, дӀавала, хӀинца аз де, со цига уллуш хилча, кхабилла тӀе хьабе елла. ДӀавала. Хо дийпа, хо къайла йохкира. Гучу йохкира. Кхачан мича кхоштан дас? Сайна дӀа ма дара дерриге шу кхо литр. А дерриге хӀу дац хьуна, цхьа литр хан хӀу дац хьуна. Къуд булма. Вукхо йохне. ХӀамда дац йох, сол халгӀа ву хьуна е уллуш. Ухунга дӀакховдича ухо йох, сол халгӀа дӀо вара ву хьуна йох. Сол халгӀа, сол хьашт должагӀ ден дӀо вара ву хьуна йох. Иштта де лин, лин, лин. Хи юхне ши хьалха. ДӀаволаванчинга юхкхачад. Ваша са дӀадахав. А? Вай дерриг нех дар да гӀерташ ма дий? Дерриг ди нех дар, миска дар, хьалар дар, ду дар, догӀар, ӀатӀаязде килт хьада ахча, дӀачу хьакха, ча хьакха яхаш ма дий вай ди? Давай. Пока оза вай дагӀачу хьан хьаде деза вай вай. Деци вай душ. Я, да эггар зӀамагӀа волуш ву хьаькам милт тӀехь. Эггар зӀамагӀа варг вий, эггар хьарагӀа волуш. Воккхавар иштта хьара вац. Дуьйш ду вай, а пайхамар асхьабаш иштта хам. ТӀаккха аша пайхамар асхьабаш бий, цара леладеш долуш ду, а ди дий, цара ийман дий, цара дош хеташ бац, аша дуьйш бахарш. Цара йохне, ай, аша хӀунех даьде, аша хӀинца цига лелаш ераш йохне. ШайтӀаш да аша, шайтӀаш. ШайтӀа дер ду хьо, миллион раз. Бусулба сагах шайтӀа яхьа. Ас бусулба сагах шайтӀа деана аьлча, хьох шайтӀа хуьлу хьуна Дела мостагӀа. Бусулба сагах я кафир Ӏа аьлча, Дала цуьнан сий лор даьтта хьуна. Ас воццушехь Ӏа яхе, хьо кафир хуьлу хьуна. Я мунафикъ Ӏа аьлча, бусулба сагах, ас воццушехь Ӏа яхе, хьо мунафикъ хуьлу хьуна. Цуьнан доцуш доаден, Ӏа ца догӀуш долчу хӀуманца дуӀа дедале, веза хьуна волчу Дала, АллахӀа хьо хӀаллаквергву хьуна. Цуьнан зулам дедда, цуьнгара хӀума Ӏа хьадаьккха дале, иттакъи даӀватал мазлуми, МуӀаз ибн Джабала кӀант хьуна пайхамаро, Йемене дӀавахийтачу ханна. Иттакъи даӀватал мазлуми, мазлуми дуӀах кхераш хилалахь, мазлум ма ву хой хьуна. Вай санна де наха ӀатӀаетташ латташ болу нах бу иза мазлумаш. Цхьаккха хӀума доцуш ӀатӀаетташ. Зулам деш. Иштта, цу нехан дуӀах лор лелахь аьнна МуӀазага. Хьо хӀинца тӀе ватта дӀаводаш ву хьо царна мохк хьаким хилла. Лор лелахь царех. Фа иннаху лайса байнаха ва байна Аллахи хьиджабун. Далле цу дуӀан юкъе пордо яц хьуна. Чахка. Дала цунна фу йоху хой, ва Ӏиззати ва джалали йохни. Дала цу дуӀийта, иштта хӀара дийнахь, хӀара секунда. Ва Ӏиззати ва джалали. Хьуна бӀаьргаш мичад иза? Ма боккха а бу хьуна. Ас сайн возаллех, сайн сийлаллех дуй бу хьуна йоху. Ва дуӀа. Ла ансураннаки валав баӀда хьин. КӀезиг сабар дичи де, хьуна гӀо дер долуш ву хьуна со. Жоп лур долуш. Хьуна дикех долчу хана. Ас дуӀа дечунна дикех долчу хана жоп лур долуш ву со. Кхочун бе хьуна. Аша дуӀа деш бу хьуна. Зуламхо дуӀа деш бу хьуна, мехка мел волуш волу саг. Яра шайтӀа да, дац яра шайтӀа. Бусулба саг, маджитай аз де со шайтӀа да йоху. ШайтӀа. Бакъда ас хьуна яхна. Форма тӀеийха да арен кхалсаг, яра шайтӀа да. Хьан делла волу шайтӀа, а шайтӀа ма де хьо. Дайний хьуна къамел. Хаза дац шун, хаза ди. Дела возлор, Дела сийллор. Аз Делах дуй бу шун, ухча хаза. Дукха нах ца багӀи. ШайтӀаш да, иш доди деташ. Хаза ди шун. Аз вай аьнначу дийнахьа бусулба наха Дала сийсаз дира вай. Дала Ӏоху Ӏаттехар вайна. Хьаегга йоцуш. Дала цхьабараш вукхарга бобейташ латта вай. Зулам Дала дӀадоккхур дац. Иза аьллар вай. Дела дина, тӀаккха Ӏа яхний со Делан лай ву яха Ӏа яхий, хьо хуьлу Делан лай, хьо ву наха тӀе оттаве саг, бусулба наха шайтӀа да иза. ХӀунех дер да иза, петух я иза, дай дехьа иза къамел. Ас шуьга яхар бакъ ду. Ас шуьга яхе, ас дуьйцуш ву къонах дехьа, йовсар марке фу аддахь цо, ас Делан дина дилел дежу мишта аддахь цо. Ай, мишта аддахь цо, бусулба саг ву. Цо леладе дуккха бӀехамаш сайн бӀаьддайн долуш а. Дуккха нах тӀебехка сайн кӀен долуш а, аз мича маьждиге Ӏахайна. Хьалванах вяхош сай. Са банд мий ухча яхале, са банд, со бандит ву. Ахар, ва банд вяхош. Аз дов хьанех дер йовсур йиш, аз мича. Сан цӀе яккха йи аш йо цхьанний. Иштта бу, цара йоху тхо бусулба нах ду. Дац, аз дийшаш Дела къонора. Ух динен тӀе мел вужу волчу саго царна тешал де даре. Форма тӀе юхуш волчу кхалсагага хьо шайтӀа да аьнна волуш ву саг, аз Делах дуй бу хьо бусулба динах дӀахада веций. Цо чу хьожа дуьхьа рузкъа хьарам деций, цо Ӏалузаш бо кугаш о лаьттана хьарам беций. Ас Дела мостагӀа веций, ас бахьанце, у мехка мел латташ до зулам ца латтий, со къера ву-кх шоана. Со къера ву-кх шоана, Аллахо де кхел йойла суна, нагахь санна де доцура аз яхий цхьана сагах. Аллахо де кхел йойла суна а, со санна болчарна а, адамашна тӀе а этта, нагахь санна зулам хургдолуш, адамаш декъургдолуш къамел деш, со вале, нах бале, Аллахо тховсара сайрехаллехь кхел йойла. Ва везан Дела, кхел елахь де. Фу де, яхар фу де, боккха бала бац, а? Боккха бала бац, шуьга дӀадуц аз, бусулба нах, шуьга дӀадуц. Со муш совцабе ца могуш мичу? Да соцуьргу, чӀогӀа чекх соцуьргу. Муш соцуьргу хой? Муш соцуьргу? Хьан стаханара дийнахь денз хьан ух динет мел йолу жо общественности, ух динет мел йо, ух динет мел во журналисти, ух динет мел во жо саг, ца йовсара бен дуьхьал доккху дакъа аз. А муш хет? А? Муш хет? Соцуьргу веций? Аккха хьоьга жаловаться ден бохуш бо суна, тешал дерг долуш бо нах бий, я цхьа кӀаьнкилг ма вац хӀинца аз вуцар Ӏа къамел. Хьоьна жаловаться де, сугара ахча хьадаьккхад, суна Ӏад йиттар, суна ток йиттар, со хӀаллаквир, яхараш, десятки, десятки рядом станут. Просто дӀахьалхавала саг воцуш ден багӀаш ба нах. Хьо къонах хеташ багӀаш ма бац. ХӀана аьлча, Ӏа вуг волун де. Дела мостагӀа. Дела мостагӀа ву хьо, хьо ден хьадаз. Аша дан хийцав суна хас бахдар яц. Суна ховхуд дац хьо аша лели.